إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь хилларш, лелларш дуьйцу хьалха дӀадахана долу. Уьш дийцар бахьана хӀун ду аьлча, вай царах Ӏамархьама, вайх царах Ӏилма эцархьама, царах даьлла долу гӀалат вайгара ца далархьама, цара дина долу дика а вай дархьама. ХӀунда аьлча Дала хьалха дӀадахана долу умматаш цхьадерш шен декъала дина, вуьйш декъаза бина. Декъала хилла цара Дала бохург дар бахьана долуш. Вай царах цундела масал эца деза, цара санна Дала бохург дархьама, вай декъала хилийта уьш санна. Эцу кепара декъаза бевлларш Дала буьйцу, царах тера вай ца хилийтархьама, хӀунда аьлча вай царах тера хилча, вай декъаза девр долу дела. Дала иштта дуккха а Къуръан чохь буьйцу Бану Исраил. Исраил иза Якъуб-пайхамар ву, ИбрахӀим-пайхамарий, Ӏалайхиссалам, кӀентан кӀант. Якъуб-пайхамарий, Ӏалайхиссалам, 12 кӀант хилла. Цу 12 кӀантах дӀасадаьржина ду церан иза доьзалш, кхидӀа болу и ша къам. Бану Исраил олу цунах. Исраили доьзал, Исраили кӀентий бохург ду иза. Дала боху, и Бану Исраилах лаьцна. Бану Исраилш уьш ша, Дала уггар дукха шайна юкъахь пайхамарш хилийтинарш бу, амма тӀаьхьарчу хенахь уггар чӀогӀа Ӏеса хилларш бу уьш ша. Даиманна цаьргахь цхьа гӀиллакх хилла. И хӀун гӀиллакх ду аьлча, цара шаьш цхьа къа до, и къа дича царна цхьа таӀзар хуьлу, юха и къа шаьш ца дина санна юха а до цара. Масала, уьш ша Филистинехь чӀогӀа хала Ӏаш бара. Юха Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай цу тӀе кхочур ду, сурат Юсуф тӀе. Цигахь Юсуф, Ӏалайхиссалам, ша Мисрехь волчу хенахь, и шен доьзалш, шен вежарий, и шен да, нана, ша берриге а Мисре хьа а балабой, уьш цигахь дӀатарло. Уьш цигахь дика Ӏаш хуьлу, яа, мала, Ӏан меттиг шайга дика юха церан доцца аьлча. Юха цул тӀаьхьа Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхелха, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхелха. Хан йолу юкъа, хан ма яьллина, уьш гуттар а кога а боьлхий, цара уьш ша зулам дан буьйлало. Зуламаш до цара бухахь Ӏаш болчу нахана. Харцо лелайо цара. Шайн дайша лелийна долу динна диц до цара. Ислам дин. Якъуба, Ӏалайхиссалам, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, лелийна долу дин диц до цара. И дицдар бахьана долуша, цигахь Ӏедал хийца а лой, ФирӀавн вогӀий, ФирӀавн гӀара а богӀий, уьш ша царах лайш бо вукхара. Царах лайш бан хилар бахьана хӀун ду аьлча, Якъуб, Ӏалайхиссалам, шайна дина долу весет, и весет цара дицдар бахьана долуш. Уьш ша даиманна Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шайна ма-гайттара, Далла Ӏибадат муха дан деза, шайна ма-гайттара, Ӏибадат деш дӀабаха безаш бара уьш. Шаьш хьан мел боху: «ما تعبدون من بعدي», аьлча, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа хьан стенна Ӏибадат дийр ду аша аьлча, цара массара а аьлла: «Оха Ӏибадат дийр ду хьан Дална, ИсмаӀили Дална, Исхьакъи Дална, ИбрахӀим Дална», аьлча, Аллахьан Ӏибадат дийр ду шаьш аьлла дош делла цара. Амма юха хан ма яьллина иза дицдира цара. И Аллахьан Ӏибадат дар дицдира цара. И бахьана долуша Дала царна тӀе таӀзар деш, уьш ша ФирӀавна вена, эцу ФирӀавно шен куьйга кӀеле а баьхна, уьш ша царах лайш бира. ТӀаккха цара цигахь доӀа дира: «Я Аллахь, шаьш лайлах кӀелхьардаха, маьрша даха, паргӀат даха». ТӀаккха Дала царна доӀан жоп луш, Муса-пайхамар веана, Ӏалайхиссалам, уьш кӀелхьарбехира. Амма юха а шаьш кӀелхьарбахарца а, шаьш Ӏазабехь ца хилча санна, юха Мусана, Ӏалайхиссалам, уьш дуьхьал бовлу, Ӏеса хуьлу. ТӀаккха Мусас олу цаьрга, Ӏалайхиссалам: «اهبطوا إلى مصر». Шу охьадисса тӀаккха Мисре олу, аьлча реза ца хуьлу уьш. Реза ца хуьлу уьш, шаьш паргӀат девлча, дууш дерг жижиг, бепиг, стигалара рицкъ дууш хилла цара, хӀетте а реза ца хилла уьш. Вай хьалха а дийцира иза. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, царна оьгӀазвахий, шаьш реза дацахь хӀокху дикачу хьолан, хьалхалерчу хьоле дӀагӀойша тӀаккха боху, цигахь шу лайш дара, шайн зударий дай дацара, шайн берий дай дацара, шу хӀокху хьолан реза дацахь. Доцца аьлча, даиман Аллахьан Ӏеса хуьлуш, юханехьа тӀаккха шаьш Ӏеса хилар бахьана долуш шайна тӀе Ӏазап дохуш, тӀаккха и Ӏазап юханехь шайна тӀера дӀадаккхахьара ахьа, олий доӀа деш, тӀаккха Дала царна пайхамар а ваийтий, уьш кӀалхарбохий, царна тӀера Ӏазап дӀадоккхуш, юха Ӏеса хуьлуш. Даиман и хӀума лелош, лелош, тӀаьххьара Делан неӀалт дахана царна. Дела оьгӀазвахана царна, цундела таханлерчу дийнахьа бусалба а боцуш, цхьа наггахь верг воцург царах, керстий болуш, шайн лаа а лууш, шаьш лелош дерг хӀун ду а хууш, Далла дуьхьал шайн ницкъ ма-ббу тӀом беш бу уьш. Таханлерчу дийнахь болу жуьгтий ша берриге, царна массарна а хаьа, шаьш тиладелла дуй, галделла дуй, шаьш лелош дерг нийса доций. Амма хӀетте а эхь ца хета царна, бехк ца хета царна, Делах кхерар дац церан. Уьш шаьш дуй а хууш, Далла дуьхьал бевлла бу. Шаьш лелош дерг харц дерг дуй хууш, масала, цхьаверг хуьлу ша нийса ву моьттуш лелаш. Амма уьш лелаш бу, шаьш харц лелий хууш лелаш бу уьш. Шаьш лелош дерг харц дуй хаьа царна, Далла дуьхьал дуй хаьа царна, шаьш ийман дилла дезарий хаьа царна, шайн дин нийса доций хаьа царна. Амма хӀетте а уьш Далла дуьхьал бу, ийман ца дуьллу цара шайн эхь дацарца, шайн лаам хьалха баьккхина. Цундела царах уггар дукха дийцарш Къуръан чохь царах лаьцна ду. ШолгӀа жуз, шолгӀа сурат, 246-гӀа аят. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى. Хьуна ца го, хӀай Мухьаммад, боху Дала, эцу Исраилан доьзал. Мала, уьш муьлш бу хьуна аьлча, элой бу, хьалхабевлла нах бу, къомах хьалабевлла нах. Хьуна ца го эцу бану Исраилан, царна хьалхабевлла хилла болу нах, боху Дала. من بعد موسى, Муса дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Аьлча, Мусаний, Юсуфний юкъахь, Ӏалайхимуссалам, 400 шо сов хан ю. Амма хӀокхарна юкъахь эцу кепара иштта я 1000 шо далахь а, я 600-700 шо далахь а, иштта хан ю. Доцца аьлча, дуккха хан ю иза. إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا. Цара элира боху шайна лахахь цхьа паччахьха, نقاتل في سبيل الله, юха шаьш эцу паччахьна тӀаьхьа а хӀиттина, шаьш къахьоьгург хилар. ХӀара маца хилла? Уьш ша цхьана хенахьа Муса дӀаваьллачул тӀаьхьа ЮшаӀ-пайхамар а веана, Ӏалайхиссалам, уьш ша Далла Ӏибадат деш хьабогӀуш хилла, юханехь тӀаьхьара уьш бекъабелла, вай хӀинца ма-дийццара. Уьш бекъабелла, цхьаберш царах цӀуйна Ӏибадат дан буьйлабелла. Шайна диц а делла, цхьаберш шайн Товрат дицдан буьйлабелла. Товрат дицдина цара, Товрат охьадиллина цара. Шайн лаамаш тӀехь буьйлабелла, уьш Далла Ӏибадат дар дицдина цара. ТӀаккха Дала царна тӀе Джалут бохуш волу керста паччахь тӀекхоьссина царна. Шен эскарций э Джалута бевлчий, баьлчий а ца буьтуш, уьш ша церан гӀаланаш хьайохуш, уьш бойуш, уьш хӀаллакбеш, уьш схьалоьцуш, шайн зударийн дай боцуш, шайн хӀусамийн дай боцуш, шайн берийн дай боцуш хьийзо болийна уьш. Хьалха цкъа мацаха ФирӀавнас царна тӀехь лелийнарг дарий, юха иза тӀедиъна царна. Иза хӀунда диъна хьуна аьлча, хьалха уьш Муса, хьалха уьш Якъуб-пайхамар, Юсуп-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, и шиъ дӀаваьлча, шайн дика Ӏара, Далла хастам ца беш, зуламаш дан буьйлабелча, ФирӀавн тӀе муха тесира царна? Эцу кепара юханехь и бӀешераш дӀадевлча а, хӀетте а цуьнах шайна кхин хьехам ца хуьлуш, цара юха Ӏеса хила буьйлабелла уьш, юха дицдина цара. ТӀаккха Дала царна тӀе и Джалут тосу. И Джалут тӀе а тосий, ма-аллара, цо шен эскаршца уьш ша берриге дӀахьоькхуш, хӀаллакбеш, царах лайш бо. ТӀаккха цара олу шайн пайхамаре юха а: «Тхуна лахахь цхьа стаг, тхо шена тӀаьхьа а хӀиттина, тӀом бина, оха хӀинца хӀара вай хьийзош велла хьал Джалут варий, иза шен эскарций оха эшор волуш стаг лахахь тхуна», олу цара. Деле тхуна цхьаъ ло алахь, тхо шена тӀехь хӀотта хьакъ долуш волу цхьаъ везара тхуна. ТӀаккха уьш бевзаш волчу цу пайхамаро боху, цу пайхамаран цӀе ца йоккху и мила вара. Коьртаниг а цу пайхамаран цӀе хӀун ю хаар дац, тӀаккха цуьнан ден цӀе хӀун ю хаар дац, муьлха латтана тӀехь хилар хаар дац. Коьртаниг а вай кхузара хьаэца безаш болу хьехам, цара лелийна долу гӀониг ца лелада, цара лелийна долу диканиг лелада. И ду вайна оьшуш дерг. Цундела Дала цу пайхамаран цӀе ца йоккху, Дала олуш дерг пайхамар вара олу. ТӀаккха иза пайхамаро боху шена хӀорш бовзарх терра: «قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟» Дика ду аьлча, ша-м Деле доьхур ду. Тхуна таг ло, таг харжа тхуна юкъа. Тхо шена тӀаьхьа а хӀиттина, тхо хьийзош долу, тхуна зулам лелош волу, тхоьгара гӀаланаш, тхан латтанаш, тхан бамаш, тхан доьзалш схьабохуш, бойуш волчу цу боьхачу стаганна дуьхьал довла, ас шуна таг ло эр ду Деле, Дала лур ву. Амма велча, шу Ӏеса-м хир дац, юха кхин цхьа хӀумаш дуьйцуш, духам девр дац шу. ХӀунда аьлча селхана вай дийцира кхин, тӀамах бевдда дӀабахара уьш. Лийр ду шаьш тӀамехь, тӀаккха юханехь Дала байира уьш. Селхана вай дийцарна тӀехь. Эцу кепара тӀаккха хӀокхо боху, шу Ӏеса-м хир дац, ша Деле веха а ваьхна и таг, юха велча, юха тӀаьхьа ца хуьттуш, хӀумаш ма леладер дац аша? Букъ тухур буй аша юха боху. ХӀунда аьлча уггар доккха къинойх къа хӀун ду цу хенахь хӀинца а? Ахьа керста стагана букъ тухур. Керста стагана букъ тоьхна волу стаг ялсамане гӀур вац. Керста стагана букъ тоьхна волу стаг, иза чӀогӀа ирча къа долуш ву. Меттиг хийца йиш йолуш верг шина хьолехь цхьа хьал бен дац. Я хьайн меттиг хӀокхул дика важа меттиг елахь, хьан хуьйцур ю ахьа хьайн меттиг тӀамехь. Я, масала, хьуна хьалхаваьллачо хӀокхара дога гӀо аьлла, хьайна омра лахь а, тӀаккха а хуьйцур, масала, хьоьга хӀокхара дога гӀо боху, тӀаккха цуьнан омра муьтӀахь хилла, цо аьллаче дӀа а гӀур ву, цо аьллачера. Я хьайна хӀара меттиг вукхул дика хила там ма бара, тешаме хила там ма бара аьлла хетахь, иштта хуьйцур ю. Амма букъ тоьхна керста стагана дӀаваханарг, цунна ялсаманин хьожа хетар яц. Иза доккха къинойх къа ду. Валлаху аӀлам. ТӀаккха цо боху цаьрга: аша букъ тухур бац, шайна тӀе диллича, хӀинца шуна тӀехь дац иза. Керста стагана тӀелатар шуна тӀехь дац. Дала тӀе ца диллина шуна, шу и да уьдуш лелаш ду. Амма Дала шайна тӀе диллахь, тӀаккха Ӏеса-м хир дац шу, боху цо. Цара боху цуьнга. قالوا, цара элира боху: وما لنا ألا نقاتل. И хӀун ду? Тхо муха летар дацара? Тхо хӀунда ца лета? Цецбуьйлу уьш цу хаттарх. Тхо хӀунда ца лета? في سبيل الله, Делан некъа тӀехь тхо муха ца лета? وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Тхайн хӀусамаш чуьра ара а даьхна, дуьйладелла лелаш дац тхо? وأبنائنا, тхайн доьзалш хьа а баьхна, церан доьзалш, церан божабераш хьалаӀийна хилла цо, шена тӀамлой бан царах. Шена царах эскархой бан. Юханехь хӀокхарах уьш лета а лоьдуьйтуш, кхиа а бина. И таханлерчу дийнахь керста наха лелош ду иза. Бусалбанийн бераша, уьш тила а дой, Ӏеха а дой, ле а дой, дин чуьра ара а дохий, шайна царах салтий бой, юханехь эцу берашка шайн вежарий бойуьйту цаьрга, шайн дайш бойуьйту цаьрга. Вукхунна шаьш нийса ду моьттуш, цул совнах. И шайн вежарий, шайн дай байара хьожа а ца йогӀуш. Шайна шаьш хьаста мел хьосту, шайна кхаъ мел ло, доккха хӀума а хеташ, ша-ша вен гӀерташ, чӀогӀа таханлерчу дийнахь а шен къомах волу шен бусалба стаг воь цара, керста стагана тӀаьхьа а хӀоьттина. ХӀунда аьлча эцу керста наха Ӏамийна уьш иштта хила. Цундела хӀокхара боху, тхо муха летар дацара цу керста нахах, тхайн хӀусамаш чуьра ара а даьхна тхо, тхан доьзалш дӀа а баьхна тхоьгара. فلما كتب عليهم القتال, амма юханехь шайна тӀе и латар тӀедиллича, дика ду хӀета, аша дехахь, тӀедуьллу шуна аьлла, Дала царна тӀедуьллу и латар, латато Джалутах аьлла. تولوا, царах букъ ма туьйхира, дӀа ма бирзира, ца леташ, шаьш летар ду баьххалш, ца леташ дӀа ма бирзира, إلا قليلا منهم, царах цхьа кӀеззиг боцурш. والله عليم بالظالمين, АллахӀана бовза ма бевза, хууш ма бу зуламхой муьлш бу. Уьш 40 000 хиллера боху араволуш верг. Царах вухо ца волуш, букъ ца тухуш виснарг 300 сов бен ца хилла. 40 000 мел ду, 300 мел ду. ТӀаккха кхидӀа дуьйцу Дала и дийцар. И дийцар жима дехо ду. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. Юха кхидӀа царна юха хьаваийтар дуьйцу Дала. ХӀун меттахь букъ тоьхна хилар, цкъа хьалха, тӀаьхьа хилларг хьалха а даьккхина, юха кхидӀа и муха хилла дуьйцу Дала. وقال لهم نبيهم. ТӀаккха шайна цхьа стаг ло, шаьш шена тӀаьхьа а хӀиттина, шаьш тӀом бина, шаьш хьийзош, шайна зулам деш волу и керста стаг, охьаовтар вара оха бохуш, и стаг воьхуш хиларна, тӀаккха церан пайхамаро бо: «إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا». АллахӀа тӀаккха велира шуна, шу шена тӀаьхьахӀитта хьакъ долуш волу ТӀалут паччахь хьалхавала. Цу хенахь муха хилла хьуна аьлча, Якъуб-пайхамаран 12 кӀант ву, царах цхьа кӀант ЯхӀуза бохуш хилла. Цу кӀентан тӀаьхьенах паччахьой хуьлуш хилла церан бану Исраилан. Лави бохуш волу кӀантан тӀаьхьенах пайхамарш бовлуш хилла церан. Цу кепара бану Исраил муха хилла хьуна аьлча, паччахь дӀаваьлча, ЯхӀуза бохуш волу кӀентий тӀаьхьенах паччахь хӀуттуш, Лави бохуш волчу кӀентан тӀаьхьенах, Якъуби, пайхамар вохуш, иштта хьабохуш хилла уьш. Амма Дала хӀинца хоржуш волу ТӀалут, Дала хӀинца хаьржина волу ТӀалут, иза я цуьнах вац. Иза кхоалгӀачу кӀентах ву. Бинямин, Юсуп-пайхамаран, Ӏалайхиссалам, нанас вина волу жимахволу ваша вуй, цуьнан тӀаьхьенах ву и ТӀалут. ХӀинца уьш реза бац. Да, пайхамаро муха боху? «وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم». Баккъала АллахӀа хаьржина шуна юкъахь طالوت ملكا, ТӀалут паччахь. Аьлча Дала хаьржина ду боху цо. Ша хаьржина вац шуна. Хьенех хӀо минех хир вер-кх шуна хьалха, цунна тӀаьхьахӀитта дила тӀом бе, иштта ца боху цо. Дала хаьржина боху. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна Дала хьуна цхьаъ хаьржинехь, цуьнах кхачам хила безаш бу хьуна. ХӀунда, иза, хӀара, важа, и хеттарш хьан дала йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча Дела галволуш вац, вицлуш вац, тиллуш вац. Дала и хӀума де боху, и дича хьан ваьлла хьо, и дика бен дац хьуна. Амма цара шайн инкарлонаш йо, реза бац уьш. Цара боху, قالوا أنى يكون له الملك علينا. И хӀунда хӀуттуш ву тхуна хьалха? Цуьнга муха лур ду? Цуьнга лур дара паччахьалла. Иштта ма дац иза, реза бац уьш Дала йина йолчу кхелана. Тхуна-м лууш верг хьалхалера хьадогӀуш долу низамехь ма ду бо, амма Дела шена луург дан йиш йолуш ма дайца. Дала шена лаахь хӀокхарах хӀинца кхидӀа кхарах а ца хоржуш, доцчарах хоржур ву. ХӀокху тӀаьхьенах а ца хоржуш, вукху тӀаьхьенах хоржур ву цо да дина. Шуна даиманна, масала, ЯхӀуда тӀаьхьенах паччахь хӀуттуш Ӏадатехь дара шу, амма хӀинца ша ЯхӀуда а ца хуьлуьйтуш, Бинямин тӀаьхьенах хуьлуьйту-кх паччахь. А уьш реза бац, и муха ду боху цара. Дала йина йолчу кхеланна, Дала бина болчу харжаманна реза бац-кх уьш. Цара боху тӀаккха: «Цуьнгахь муха хир ду паччахьалла, и муха вер ву тхуна хьалха?» ТӀаккха цара кхидӀа хӀун боху: «ونحن أحق بالملك منه». Тхо ма ду кхин а чӀогӀа хьакъ цул а. Аьлча Даллачул дика хаьа хӀинца царна. Мила хьакъ ву, мила хьакъ вац. И Дела ма варий, даиман ЯхӀузи тӀаьхьенах хуьлуьйтуш и паччахь шу. ХӀинца цо Бинямини тӀаьхьенах хуьлуьйтуш хилийтина-кх, шена луург дан йиш йолуш ма ву иза. Амма хьо мила ву, хӀара хьакъ ву, и хьакъ ву баха. Цундела цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, Дала йина йолу муьлхха кхеланна адам реза хила дезаш хилар. ХӀара иштта хӀунда хилла, иштта хӀунда ца хилла бахар и мегар дац. Масала, цхьа зуда хилла, шен цӀийнан да а велла, чӀогӀа йоьлхуш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «Хьо хӀунда йоьлху, ма йоьлха, собар де», – аьлла. ТӀаккха ша собар до-кх аьлла. Амма собар маца дан дезаш ду? Шена хало тӀееана юьхьенгахь дан дезаш ду. Мохь хьекъа, этӀа а этӀа, шега далуш дерг а дина, тӀаккха юханехь кху нолехь деш дац и собар. Цуьнах собар ца олу. Даиман воьлхуш ма ца Ӏайца, даиман мохь хьоькхуш ца Ӏа, мел чӀогӀа халахетарх ца дӀадолий. Собар иза шена тӀе оттаделла йолчу хенахьа деш дерг ду и собар. Амма мохь яьккхина, олург ала а аьлла, са а ца тоьхна, юханехьа къинтӀера вала я дохко ваьлла бохург и дац иза. ТӀаккха боху цара: «ولم يؤت سعة من المال». Я даьхни долуш вац и боху цара. Аьлча хьалха волуш паччахь вехаш хила везаш хилла церан. Цара оттар еш ю цунна. И хӀун ву паччахь, тхо цул а хьакъ ду, я цуьнан карахь цхьа а хӀума а дац, къетарг ву и боху цара. Царна вехаш верг веза. Къечуьнца церан дан цхьа а хӀума а дац. Шаьш холчахь бу уьш, лайлахь бу уьш шаьш, уьдуш тахана кхузахь кхана догахь. Мича Ӏийр бу ца хаьа, шайн доьзале бала а боцуш, шайн доьзале дан дола а доцуш, шайн хӀусаме дан дола а доцуш, шайгара ша йолу хӀума хьа а яьккхина, бхьевдди, бевдди лелаш бу уьш, амма хӀетте а Далла муьтӀахь ца хуьлу уьш. Далла Ӏеса хуьлуш, Дала хӀара иштта хӀунда диний, хӀара хӀунда ваийтиний, важа хӀунда ца ваийтиний, тхуна юкъахь верг хӀунда ца ваийтиний, хӀара къетарг вай. Реза бац уьш цу балхана. Шаьш веха а веха, Деле тхуна цхьаъ ло аьлла, юха Дала велча, хӀан-хӀа, и хӀунда велла тхуна бохуш бу уьш юха. Иза чӀогӀа жуьгтийн гӀиллакх ду. Даиман и амал кхин дӀа ца ели цаьргара, бӀешерашкахь. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, и хӀунда велла тхуна, хӀара хӀунда ца велла тхуна, и хӀунда елла тхуна, важа хӀунда ца елла тхуна. ТӀаккха тхуна и стигалара хьадогӀуш долу и ризкъ кӀордийна, тхуна сарамсех хох хорсум деза баьхна цара. Жижиг, бепиг, худар и ца деза тхуна, сарамсех хох хорсум деза тхуна баьхна цара. Вай хьалха дийцира иза. Аьлча, даиман реза бац уьш, даиман оьгӀазе бу уьш. Я Мусага, Ӏалайхиссалам, хьо а хьан Деле, хьан Дала хьо а, иштта къамел до цара. Вай иза а дийцира хьалха дӀадахана. ХӀинца а реза бац уьш, эцу шайн хьолан тӀехь Далла дуьхьал хӀумаш дуьйцуш бу уьш. Я АллахӀ, ахьа аьллехь чекхдаьлла иза, тхуна хаза а хезий, муьтӀахь а хили ца боху цара. ХӀара хӀунда хилла иштта, и хӀунда хаьржина бохуш къамел до цара. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. ТӀаккха юха а боху эцу пайхамаро, Ӏалайхиссалам, цаьрга: АллахӀа хаьржина ву-кх иза шуна. АллахӀа хаьржина ву иза шуна. Иза иштта ву Дала шена делла, بسطة في العلم والجسم, хьекъал. Хьекъал а, дегӀ а. Аьлча иза тӀамехь долуш долу хьал массарел дика девзаш хилла, тахана, цу хенахь царна тӀаман хьал ма дайца довза дезаш дерг. ХӀунда аьлча уьш ша эцу Джалутах лата баха безаш бу. Джалутах лата безаш бу уьш. ТӀаккха царна хьалхаваьлла везаш верг мила ву? ТӀом бевзаш верг ву. ТӀом ца бевзарг, кӀелъелош верг, масала, хьалхавоккхур ма ваций цхьа тӀамехь. Цунна цуьнах лаьцна хӀумма а ца хаьа. Цундела цуьнгахь Ӏилма ду боху цо. ТӀамах лаьцна а, иштта дегӀ куц уггар лекхий товш долуш хилла иза боху. Массарел цу бану Исраилел, массарел лекхий товш куц кеп лата хууш хилла боху иза. Майра а. ТӀаккха кхидӀа, قال: والله يؤتي ملكه من يشاء. ТӀаккха боху цо: АллахӀа шена луучунна луш ма ду и шен паччахьалла. Тахана хӀокхуьнга ло: يعز من يشاء ويذل من يشاء. Шена луург сий, шена луучун сий хьалаойу ша, шена луучуьнгара сий охьадоккху ша. Шена луучуьнга паччахьалла ло ша, шена луучуьнгара паччахьалла схьа а доккху ма боху иза Дала. Вайн таханлерчу дийнахь гуш бу-кх. Тахана паччахь хилларг кхана паччахь ца хуьлу. Тахана нах чу бухкуш лелларг кхана ша чу ваьллина хуьлу. Тахана нах бойуш лелларг кхана ша вийна караво. ХӀунда аьлча и дуьненан хӀума ду иза, даиман цхьана хенахь а ца лаьтташ. И шадерриге хӀун ду? Дала хьоьга паччахьалла деллехь, и баккъал Делан пурбанца хьоьга делла а ду, шена луучу хенахь тахана хьо мел чӀогӀа даржехь хиларх хьоьгара хьа а доккху. Я чу вуллу хьо, я дӀаваккху хьо, я вада везаш хуьлу хьо. Тахана хьо мел чӀогӀа пачхьалкх йолуш, мел чӀогӀа дарж долуш, массара а лоруш, я ша верге хьоьх кхоьруш хиларх, цуьнан цхьаллиг цхьа маьӀна дац, кхана хьо иштта хир ву аьлла. Аьлча тахана хьо иштта чӀогӀа цхьа охьахиъна хиларх, хьайх теша а теш, кхана хьо цхьа чӀогӀа, хьо цигахь латтош берш буй, цара шаршу там бу хьо. Цундела цхьаллиг цхьаьна ма моттийла, тахана ша цхьа чӀогӀа охьахиъна хилча, кхана ша цигара шершар вац. ХӀунда аьлча чӀагӀвеш верг Дела ву, и шаршош верг Дела ву цигара. والله يؤتي ملكه من يشاء. Цундела боху цо: АллахӀа шен паччахьалла шена луучунна ло, шена луучулла. Масала, цхьаверг хуьлу хӀокхул дарж долуш, цхьаверг хуьлу кхий доккха, цхьаверг кхий доккха, цхьаверг жима долуш. Дала дарж делларг хуьлу хӀорангахь дарж, Дала деллачул. Масала, хийла нах хуьлу дарж дезаш, амма ца кхочуш хуьлу. Хийла стаг хуьлу дарж ца дезаш, кхочуш хуьлу. Масала, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха цуьнан асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, дарже хӀиттош хилла нах. Шайна царна хӀитта а ца лууш. Шайна царна дарже хӀитта а ца лууш. Масала, Абу Бакар, Дела реза хуьлийла цунна, хӀотта а ца лууш хӀоттийна ву иза. Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, хӀотта а ца лууш хӀоттийна ву иза. Ӏусман, иштта Дела реза хуьлийла царна, хӀотта а ца лууш, и ца дезаш хӀоттийна ву иза. И ша дерриге хӀун ду? И Дала и паччахьалла луш ду цунна. Цо и лаа ца лаа тӀаккха хьаоьцу. Эцу кепара шорта хуьлу и паччахьалла дезаш, Дала ца делча цунна и да ца догӀу. Цо деллачулла бен. Масала, паччахьой хуьлу дуккха а Ӏан лууш, амма уьш ша дан луучулла бен Ӏа а ца Ӏа. Цундела Дала бо: «يؤتي ملكه من يشاء». Шена луучулла ло цо паччахьалла. «والله واسع عليم», АллахӀ ва ма ву шуьйра а, хууш а. АллахӀан цӀераш екъалуш ю масийтта декъе. Царах цхьа дакъа боху Ӏеламнаха ал-Джамал, хаза. Хазалле, цхьа жимма гӀо дийцарехь юккъехь иза а дуьйцу вай. Хаза аьлла, масала, и цӀераш яхча самукъа долуш хьан. Ар-Рахьман, къинхетаме. Ар-Рахьим, къинхетаме беш верг. Ал-Вадуд, кӀеда. Ат-Тавваб, ахь мел чӀогӀа къинош дина хиларх, хьан тоба тӀелоцуш. Ал-Хьафиз, хьо ларвеш. Масала, я АллахӀ, со ларвехь эцу гӀо хӀуманах аьлла. Чхьан Ал-Хьафиз ву иза, цо хьо ларво гӀочу хӀуманах. Аьлчи, хьан дег йовхо хуьлуьйтуш цӀераш ю уьш. И цхьа дакъа ду. ШолгӀа дакъа. Ал-Джалал, цу АллахӀан сий хьалаойуш. Уьш, масала, Ал-Джаббар, куралла еш берш буй, царел массарел лекха. Ал-Къави, массарел онда. Ал-Ӏазиз, массарел сийлахь, массарел чӀогӀа ницкъ берг. Ал-Ӏазим, массарел воккха верг. ЦӀераш хьуна АллахӀан воккхалла гойту. Кхин цхьа агӀо ю цуьнан. Ар-Рубубия, цо лелош хилар хӀара ша долу хӀума, цу чу доьзна цӀераш. Уьш, масала, Ар-Раззакъ, ризкъ луш верг. Дала лелош ду ша долу хӀума, Дала деллачул бен ризкъ дац. Ал-Ваххаб, совгӀат луш верг, хьуна ца догӀуш я хьуна ло. Ал-Халикъ, хӀума кхуллуш верг. Ал-Мусаввир, хӀуман кеп хӀоттош верг я сурт хӀоттош верг. ТӀаккха кхин цхьа дакъа а ду Делан цӀераш. Иза, масала, Илах, АллахӀ. Иштта АллахӀан ша йолу цӀераш чу лоцуш цӀераш ю. Масала, хӀинца ас йохана йолу цӀерашах цхьа цӀе яьккхича, АллахӀан ша йолу цӀе чу йохуш. Масала, Ас-Самад. Ас-Самад аьлча, кхачаме верг. Массо а хӀуманна тӀехь. Кхачаме верг ризкъ далар тӀехь. Кхачаме верг хазар тӀехь, гар тӀехь, хаар тӀехь, ницкъан тӀехь. Аьлчи доза доцуш. Массо а эцу шен сифаташца, шен цӀерашца доза дац цуьнан. Ал-Кабир, воккха ву иза, доза доцуш. Ас-СамиӀ, хезаш ву иза, доза доцуш. Ал-Ӏалим, хууш ву иза, доза доцуш. Эцу цӀераша и АллахӀан ша долу сифаташ чу лоцу цо, доза а доцуш. ХӀунда аьлча АллахӀан цхьана сифатан я цӀеран, АллахӀан цӀерашан доза тухуш верг, иза ша динчуьра ара волуш ву. Масала, АллахӀан ницкъ хӀоккхул бу, цо олий, иза динчуьра аравелла, хӀунда аьлча АллахӀан ницкъ доза доцуш бу. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه. ТӀаккха кхидӀа эцу наха боху, цара доьхуш ду, дика ду, и Дала и хаьржина ву, амма и хаьржина хилар тхуна цхьа билгало еза бо. Эцу шайн хьолан тӀе, шайгахь ирча хьал ду церан, юха олу вай, Джалутас. И дош бу уьш хӀокхара эццара, шайн хӀуманна дола дан йиш йоцуш. Амма хӀетте а шайна ваийтча, Дала шаьш вехна волу шайна хьалхавала стаг ваийтча, тоам беш бац уьш. Дика ду, тхо хӀинца кечам бина хьуна тӀаьхьахӀутта аьлча, хьан бевлла бара уьш. И дара цара арадезаш дерг. Амма хӀетте а тхуна цхьа билгало еза и Дала хаьржина хилар бохуш къамел до цара. Шайна ваийтина волу пайхамаро деш ма дайта цара и къамел. Пайхамаро ма боху иза, хӀара стаг ву шуна Дала хаьржина. И царна тоьуш дац, билгало еза тхуна боху цара. ТӀаккха эцу пайхамаро боху цаьрга: «إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة». Дика ду эта боху, шуна цхьа тӀаркуз догӀур ду, эта тӀаркузан чохь шуна синпаргӀато хир ю шуна. И тӀаркуза мичара хьадогӀуш ду боху, иза Адам, Ӏалайхиссалам, тӀера схьа иштта пайхамарш тӀехула дӀалуш, дӀалуш иштта хьадеана ду боху иза Мусана кхаччалц. Юха кхин Муса дӀакхелхича, Ӏалайхиссалам, кхидӀа лелийна иза, и тӀаркуз. Иза цара хӀун деш хилла бану Исраилаш, шаьш тӀом бечу хенахь и тӀаркуз хьалха дуьллуш хилла боху цара, иштта цу кепара цара толамаш бохуш хилла. Амма юханехь уьш Далла Ӏеса хила буьйлабелча, уьш мел чӀогӀа Ӏеса хила буьйлабелла хьуна аьлча, вай ма-аллара, цӀуйна тӀехь Ӏибадат деш дӀабуьйлабелла уьш, тӀулгаш тӀехь Ӏибадат деш. ТӀаккха Дала царна тӀе и керста нах тӀе а латийтина, таханлерчу дийнахь хуьлуш дерг ду иза, бусалба нах Ӏеса хила буьйлабелча, Дала шен жӀаьлеш царна тӀехоьцу керста нах. Уьш ваьшна бахкалца и жӀаьлеш Дала шен царна тӀера дӀа а ца доху. ТӀаккха и тӀаркуза и Дала дӀадаккхийтина цаьргара цу керста нахе. Амма цу тӀаркуш чохь хӀун хилла? وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. Цу чохь, боху тафсирехь, Муса, ХӀаруни, Ӏалайхиссалам, хӀумаш хилла. Ши Ӏаса, тӀаккха мачаш хилла аьлла а ду, тӀаккха иштта Муса, Ӏалайхиссалам, Таврат хилла цу чохь, тӀаккха цо цхьана хенахь, вай дийцира иза, и шен Таврат карара охьадоьжучу хенахь, кагделла долу андаш дарий, уьш а цу чохь хилла боху цунна. والله أعلم. И тӀаркуза маликаша, амма маликаш ган ца гина царна, и тӀаркуза юханехь царна схьа а дохьуш, и ТӀалута, Дала хаьржина волу, цунна нисса хьалха охьадиллина. ХӀара Дала хаьржина хилар билгало, стигалара хӀара тӀаркуз хьадеана цунна хьалха охьадоссар ду-кх аьлла. ТӀаккха дика ду аьлла, уьш юха реза хилла. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. Нагахь санна шу ийман диллина далахь, шу тешаш далахь, хӀара билгало ю-кх шуна. ХӀара тӀаркуза маликаша стигалара схьа а дохьий, ТӀалутан хьалха охьадиллар, и ю-кх шуна билгало. Шу дайна хила долу, шу Ӏеса хилар бахьана долуш Дала шуьгара дӀадаккхина хила долу и тӀаркуз хьадар ю-кх шуна билгало олий. Дика ду олий, цара тӀе а лоций, уьш ша кечло. Шайн тӀаманна кечбала дӀабуьйлало уьш. ТӀаккха уьш шайн тӀаманна кечбой, шайн эскар, шайн шадолу герз а, массо а хӀума цу хенахь хила долу, шайн говрах кхиерг а, шайн кечъян а йолий, уьш ша Джалутах лата арабовлу. فلما فصل طالوت بالجنود, юханехь ТӀалут, эцу шен эскарций, уьш тӀехӀиттина царна, царна юкъахь пайхамар ву, хьалхаваьлла хӀара ТӀалут ву, Дала хаьржина царна ваийтина волу. Цу паччахьна уьш тӀаьхьа а хӀуьттий, уьш дӀабоьлхуш бу. قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني. ТӀаккха и ТӀалута боху, хӀинца кхин кхузахь лууш дерг хӀун ду? ТӀалутана муьлх-муьлхха тӀамхо ца веза. Цунна кхоьруш верг ца веза, борш воцург ца веза, лата ца хууш верг ца веза, водун верг ца веза доцу аьлча. Цунна гуттар а чӀогӀа Делан дуьхьа ара а ваьлла, лата а хууш, лата а лууш, Делан дуьхьа къахьоьгун волу стаг веза цунна. Церан дукхаллин дац царна оьшуш дерг. Уьш дукха хилар ца оьшу ТӀалутана. Шен тӀам хьалха девзаш хиларх тера, цунна оьшург Делах кхоьруш хилар, майра хилар, и тайпа нах беза цунна. Цундела иза уьш зуьйш ву, тӀаман тӀекхачале, хӀунда аьлча тӀом дӀаболабелча, водун верг, кхоьрун верг, майра воцург, эцу наха зен дийр долу дела, тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа, и зен ден болуш болу нах буй, уьш хьалхе шен юкъара дӀабаха волавелла. Цундела цо уьш зуьйш бу, муха зуьйш бу цо? Уьш хин дехьа бовлуш бу, и хи Филистиний, Урдуний юккъехь ду бо и хи, валлаху аӀлам. Эцу хил дехьа бовлуш цо боху. ХӀинца вай хӀо хин дехьа довлуш ду, хи ма молийла аша цхьаммо цхьана куьйга цхьа кани бен. Цхьа кана хи бен мала могуш дац шуна. Хи ма молийла аша цхьаммо боху. Цо муха боху тӀаккха? «فمن شرب منه فليس مني». Милла валахь а, хӀинца вай эцу хих тӀехь долуш, и хи мелларг, и соьца вац шуна боху. Аьлча, эцо и соьца тӀаме вогӀур вац, аса юханехь дӀахьажош ву шуна. «ومن لم يطعمه فإنه مني». Амма и ца мелларг и соьца хир ву шуна. Соьца тӀаме хьан вогӀур ву, «إلا من اغترف غرفة بيده». Цхьа уза, цхьана кананехь шен хи мел воцург. Цуьнан Цхьана канахь мала магош ду ша, амма цул совнах малий, я шеца хьаэца муххале а мегаш дац шуна. Цхьана канал совнах хи мелларг, аса юханехь цкъа дӀахьажош ву шуна, и соьца тӀаме вогӀур вац, боху цо. فشربوا منه إلا قليلا منهم, тӀаккха Дала боху, дукхах болчара мелира иза цхьа кӀеззиг боцчара. Дукхах болчара мелира цхьа кӀеззиг боцчара. Цу кепара 40 эзар хилла волчу 300 сов бен ца висна уьш. 40 эзар вара уьш, 300 сов бен ца висна уьш. Аьлча инзаре чӀогӀа кӀезиг хилла уьш. И хи мелларш мала мегачул совнах, цхьа канал совнах мала мегаш дац иза, и хи мелларш цо юханехь дӀахьовсабо, шена оьшуш болуш, хӀунда аьлча дукха хиларх толам хуьлуш бац, Делах кхоьруш муьтӀахь уьш бацахь, майра уьш бацахь. Дукхаллено луш бац толам, хӀинца оцу аятан тӀе а кхочур ду, Делах кхерарца луш бу толам. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Юханехь 300 сов волу хӀара ТӀалутийчу берш, Джалутийчу берш, уьш дуьхь-дуьхьал дӀахуьтту. ХӀорш 300 сов бен вац, хӀорш эзаршкахь бу. ТӀаккха хӀокху бусалбачарна юкъахь а кхин тӀе юха кхоьруш берш бу. Кхин доккха ирча сурт хуьлу иза тӀаккха. Цара муха боху? هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Тахана вайн ницкъ бац, вай оьшур ду-кх Джалутах леташ, цуьнах, цуьнан эскарх леташ вай тахана оьшур ду, вайн ницкъ бац. Ийшина хӀаллакьхилла дӀакхелхина дӀадевлли-кх вай, элира цхьаболчара. Аьлча цу бисина болу масийтта бӀенна юкъахь а гуттар а кхин гӀеланаш бу. Хьал чӀогӀа тиша ду церан. Амма тӀаккха кхечара хӀун боху? قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله. Амма Делах теша ма-беззара тешаш берш барий, цара элира боху. Баккъалла Делан дуьхьа дӀакхалха кечбелла арабевллачара элира боху. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Хийла мел ю тобанаш, шаьш кӀеззиг хилла а болуш, амма шаьш тоьлла йолу дуккха а йолчу тобанашна тӀехь. АллахӀан пурбанца. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, дукхаллица толам хуьлуш бац, кӀезгаллица эшам хуьлуш бац. Эцу аято гойтург хӀун ду? Эскар дукха хилча, толам хуьлуш бац, эскар кӀезиг хилча, эшам хуьлуш бац. Цу аято гойтуш дерг хӀун ду? Делах хьо тешаш, хьайн толам хир бу аьлла, Дала бохучу кепара, Делан хьукам лардеш, хьо араволий, тӀаккха Дала хьуна толам луш бу. بإذن الله, хӀунда аьлча толам хьенан карахь бу, хьан эскар дукха хилар карахь бу? Бац. Хьоьгахь герз чӀогӀа хилар тӀехь бу? Бац. Толам АллахӀан карахь бу. Хьо муха валахь хьуна лало, важа муха валахь важа эша ву. Толам ша берриге Делехь бу. بإذن الله боху, АллахӀан пурбанца. والله مع الصابرين. АллахӀ ву собарчаьрца, аьлча собар дечаьрца. Цо хӀун гойту? Собар хьоьгахь дуй, АллахӀа хьуна толам лур ду, толам лур бу. Амма собар хьоьгахь даций, кхералой, букъ тухий, водий, я хьарам дерг леладеш, цу тӀам юкъа а йолу, тӀаккха Дала хьо эшор ву, юьхьӀаьржа хӀуттош. ХӀунда аьлча хьо Делан дош дӀахӀоттош ца хуьлу, хьайна луъург леладеш. Делан некъа тӀе араваьлла бохуш, хьайна луъург лелош хилча, хьо Делан дош дӀахӀоттош ца хуьлу. Хьуна Дала толам лур бац. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا. Юханехь вовшийн и ши эскар гича, вовшийн гучубевлча уьш. ХӀокху эскарна хӀара гуш ду, кхунна хӀара гуш ду. Керстий, бусалбий ши эскар ду, царна вовшийн гуш ду. ТӀаккха цара элира боху бусалбачара: «ربنا, хӀай тхан Дела, أفرغ علينا صبرا». И хьайн собар тхуна тӀедоттахьа, элира боху цо. Аьлча, тхуна собар ло аьлча, кхачаме дац цигахь. ХӀунда аьлча хӀокху масийтта бӀе бен вац, вуьйш эзаршкахь ву. ХӀоранна кхочу уьш цхьа масийтта бӀе. ХӀоранна а кхочу уьш масийтта бӀе. И Дала тӀаккха цигахь инзаре собар делча тоьуш хир дац цигахь. Собар тӀедотта дезар ду цигахь. Цундела цара боху: أفرغ علينا صبرا. И хьайн собар тхуна иштта хьан тӀедаийтахьа тхуна шорта. وثبت أقدامنا, тхан когаш чӀагӀбехьа хӀинца хӀокху тӀамехь, довда ма довдийта ахь тхо, букъ ма тохийталахь хӀинца тхоьга, тхан Дела, тхо кхера а далийта. وانصرنا, гӀо а делахь хӀинца тхуна, على القوم الكافرين, хӀо эцу керста нахана тӀехь. ХӀунда аьлча тхан хьал тиша ду хьуна, хӀинца ахь гӀо ца дахь, ахь собар ца лахь тхуна, ахь тхан когаш чӀагӀ ца бахь, тхан хьал тиша ду хьуна, я АллахӀ, боху цара. فهزموهم بإذن الله. АллахӀан пурбанца цара уьш охьаэтира, эшийра цара уьш, чутуьйхира цара уьш. وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك. Иштта Дауда, Ӏалайхиссалам, и Джалут вийра боху Дала. Иштта юха цунна паччахьалла делира. И муха ду? Дауд, Ӏалайхиссалам, шен ден-нене 13-гӀа кӀант хилла боху. Уггар жимахверг хилла боху иза. ХӀокху тӀаме и ваханчу хенахь цуьнан 10 шо ца хилла. ХӀокху тӀаме ваханчу хенахь цуьнан 10 шо ца хилла боху. Иза чӀогӀа нийса тӀулг тухуш хилла. Вуьш ша инзаре чӀогӀа, эцу нахана юкъахь инзаре чӀогӀа майралла йолуш хилла иза. ТӀаккха ша латахууш хилла, и жима волуш ша, 10 шо ца хилла цуьнан цу хенахь. ТӀаккха и ТӀалут, керстанийн паччахь, цо хьалха муха хилла хьуна аьлча, хӀинца санна цхьа гене а бовлий, яккхий тоьпаш чу а етташ, хьан хӀу туху ца хууш, иштта ца хилла. Стаг волу стаг, майра волу стаг, керста валахь, бусалба валахь, хаза вовшийн га гуш, цӀений леташ, эр ду-кх цунна, леташ хилла. Цунна и керстанийн паччахь ван ара хьала а ваьлла элира боху, шех лата мила ву аьлла. ТӀаккха ТӀалута шозза-кхузза мохь тоьхна цхьа а кара ца вира боху, Дауда ша латийта аьлла, доцца аьлча, Дауд цуьнах летта. Дауда иза, Ӏалайхиссалам, ша жима волушшехь вийна. ТӀаккха ТӀалута аьлла хилла, и ма вай царна хьалха, бусалбачу нахана хьалха ваьлла паччахь. Мила валахь и вийнарг, иза паччахь хир ву ша дӀаваьлча аьлла. Мила валахь и керстанийн паччахь вийнарг, ша дӀаваьлча, паччахь хир ву аьлла цо. Ахь юха Дауд, Ӏалайхиссалам, وآتاه الله الملك боху. Эцу Даудан, Ӏалайхиссалам, ша паччахьалла делира боху Дала. И муха хуьлу? Юха ТӀалут, бусалбанийн паччахь, цхьана хенахь велча, 40 шарахь цо паччахьалла лелийна аьлла ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха Дауд, Ӏалайхиссалам, паччахь хилла, Дауде и ТӀалуто шен йоӀ яийтина. Цу кепара тӀаккха Дауд дӀаваьлча, цуьнан кӀант Сулайман, Ӏалайхимуссалам, иштта паччахьалла кхидӀа хьадеана церан иза. وآتاه الله الملك والحكمة, иштта цунна хьекъал, кхетам а делира ша дуьненан хӀуманах. Даудан Дала хӀун делла хилла хьуна аьлча, масала, эчиг хьаэцча, муьлхха эчиг цунна муьтӀахь хуьлуш хилла. ХӀинца поппар хьаэцна, поппар муха сетпийр бара? Эцу кепара цо хьаэцна долу эчиг кӀадлуш хилла цунна. Шен луъучу кепара сетта а деш, шен луъург еш хилла цо цунах. И масала, таханлерчу дийнахь, цу хенахь даиманна эчиг цунах цхьа мечу хенахь цӀергахь дагош, юханехьа цунна тӀе жӀов еттий, хьайн луъучу кепара нисдеш, юха хи чу Ӏуттуш, онда болх бу-кх цигахь. Амма Даудан и дан дезаш ца хилла. Дауда муьлхха эчиг хьа а оьций, шен пӀелгаш тӀе нисса а деш, сатта а деш, доцца аьлча, поппар санна я бод санна кӀеда хуьлуш хилла-кх и цунна. «وألنا له الحديد», аьлла боху Дала. Ша эчиг кӀаддира цунна боху Дала. Лаййина иза кӀеда хилар ду хьуна. Цу кепара Дауда, Ӏалайхиссалам, и Джалута, и керстанийн паччахь воь, тӀаккха и шайн паччахь вича эскара кхера а лой, доде дӀадоьду. Цу кепара хӀо масийтта бӀе волуш волу хӀокху бусалба наха АллахӀан пурбанца цу эзаршкахь болчу керста нахана тӀехь толам ло. Шен пурбанца, шен къинхетамца. ХӀунда аьлча хӀокху наха хӀун боху иза бусалбачара? Тхуна собар ло ахь, тхан когаш чӀагӀбе ахь, тхуна гӀо а де ахь, керста нахана тӀехь. Цара иштта и доӀанаш а дой, гӀарчӀоле чӀагӀло уьш цу тӀехь, цундела Дала уьш чекхбоху. «وعلمه مما يشاء», иштта ша цунна Ӏамадира боху Дала шен луург. «ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض». Амма АллахӀан дацахьара цхьаболчаьрца кхиберш бух тухуш, لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. Латтана тӀехь бохам хир ма бара. Аьлча бусалба нахаца керста нах бух тухуш бацахьара, уьш совцош бацахьара, латтана тӀехь массанхьа а бохам хир ма бара, боху Дала. Нийсо цхьаьллиг цхьа меттахь хир ма яцара, зулам хир ма дала. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. ХӀай Мухьаммад, хӀинца ша хьуна и дуьйцуш долу шен аяташ бакъ долуш ду хьуна. وإنك لمن المرسلين, баккъалла а цхьа а шеко йоцуша, хьо пайхамаршах цхьа пайхамар ма ву, элчаншах цхьа элча а ма ву. ХӀокху дийцаро хӀун гойту хьуна вайна аьлча, цӀа далахьа, дукха хиларо вай ма-аллара, толам ца ло, кӀезиг хиларо эшам ца ло. Нагахь санна бусалба нах Делах теша ма-беззара тешаш а болуш, Делегара шайна собар а доьхуш, Делега шайн когаш чӀагӀбе бохуш, букъ тохар ца хилар а доьхуш, Делега шайна толам а боьхуш, хӀунда аьлча толам цуьнгахь бен бац. Делан дош дӀахӀоттам бен кхин нийят а доцуш, уьш арабевллехьа, массо а чу хенахьа, Дала царна толам луг хилар гойту. Шу, и жима нах, и кӀезиг хилла йолу тоба муха яра? Дауд, Ӏалайхиссалам, юкъахь хилла йолу. И тоба санна шу хилахь, шу мел кӀезиг далахь, шуна толам хир бу шуна, боху Дала. Амма шу и тоба санна собаре, ийманехь ца хилахьа, шу мел дукха хилча, шуна толам хир бац, боху Дала. ХӀара дийцар Дала масаллина вайна далош ду. Шегахь хьекъал долчо и масал схьа а оьцур ду, доцчо и хьаоьцур дац. АллахӀ Дала шен некъа тӀехь чӀагӀдойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.